ni ibintu biriko biravugwa cyane muri Buja Flavor aho ubona neza na neza ko muriko muridoga cyane muri dogera Wiz Design ko yabivye indirimbo nivyo kandi nayo nzi ariko ku bafanzi bacu baguma batwandikira ko ariho umuntu ari we Wiz Design yaririmbye imirongo y'iwacu yo twanditse twebwe mu indirimbo y'iwacu ya Golo abayumviriza bayumva baraza kutubwira isano babonye brother turagukunda sana Breezy One Way Family big up sana aho muherereye hose hamapore kuri accident mwagize Imana ikomeze kubaho umutima wo kwihangana mukunzi wanje nyegera manzu fumbatire so fine you lose my mind baby so fine you lose my mind golo Uri bad girl kuri mic golo it's a time my baby girl Afrique TV ndabaramukije abakunzi b'umuziki ndundi abakunzi batwumviriza muri hanze y'igihugu n'abari ngaha mu Burundi ndababwira nti ni MC Bizo kuri microphone behind camera ni iwawe ndi nyine mudashobora kubona ariko je mba namubonye ni Mr Koresha umwanya Mr Koresha time ndababwira nti no musindi kumwe n'abaririmbyi aba star urabona ko ari batatu baraza kubibwiraho nyene kugira ngo ndazi n'ijyambere dukoranye nabo ariko neza na neza je ndakuzanira bamwe mutari mumenyereye kandi bamwe bamushaka kubona bamwe bafite talent mushobora kuvuga ati abantu barakwiye promotion barakwiye guhabwa agaciro muri game ya Buja kama Buja right now reka rero duse nk'abatangura ikiganiro vipi none fresh bro meze neza ego turashima gute nawe fresh hajya bakwitanda Jenny twa KOP yes king of the paradise yeah vipi bro po meze neza ego tumeze neza ndababona abana bo ngaha mu bwiza murazi kirundi yabe why kubera ko nyene bwiza nyene ubaye mu bwiza usanga nyene igiswahili ari cyinshi cyane no yeah abizi ko mu bwiza ari impande ya town mugabo abantu tuba ngaha mu bwiza turakizi tukivuga mugabo ico dushira imbere sana ni giswahili cyane mugabo kirundi turakivuga hajya ngo bakwitande Omar Breeze inde Omar Breeze ego Prince Breeze Breezy yes okay meri micro mu jina yo vipi fresh bro meze neza ego meze neza kandi mbona uri muto muri aba bose hajya kwitande bro jibanita swag boy bro uko swaga man yeah thanks umeua murabona neza na neza ko ndi kumwe na Jinga mu KOP King of Paradise ndi kumwe na ndabibagiye ndakese Breezy Omar Breezy ndi kumwe na swag boy urabona neza na neza ko ari abasore bariko barabyifatamo neza hajya ngo muhurikiye muhe mugwi No Stress Music yes. Iryo zina ryaje gute my brother ashobora kukubwira izina rya No Stress Music ryaje gute bon tu sais muziki hariyo ibibazo bigiye bitandukanye abaririmbyi bahura n'ingorane nyinshi imbere yuko twinjira twabonye ati twivyumviriye sana ivyo bintu bituma abandi badatera imbere bijya bicana intege natwe birashobora kuduca intege cyangwa bikaduha ama stress rero twarabifashe tubishira ku ruhande tuvuga ati nitwiha ama stress reka dukore icyo Imana yaduteguriye tuzogishikako twahise kuyitamo rero No Stress Music No Stress Music batanguye ryari bafite indirimbo zingahe gushika No Stress Music twatangiye muri 2017 yeah
ufise indirimbo zingahe? gushika ubu indirimbo tumaze gukora ni zitatu. Harimo n'indirimbo yitwa Golo, ijya ndirimbo irarenze bro. Yes, no musi cyatumye ndabarondera ni ibintu biriko biravugwa cyane muri Buja Fever, aho ubona neza na neza ko muri doga cyane muri dogera Wiz Design ko yabivye indirimbo nivyo. yego Bro nivyo. Yego nivyo kwiri kuko sinzi ngene bivuga je ndiko ndabiraba bikanira gutwenga tu ariko ivyo yagize c'est pas bon. Bro nka wewe nk'umuntu uri muri team. Yes. Kuba warumvise ijya ndirimbo ya Wiz Design ukumva irimwo akantu kiwanyu canke irasa n'ivy'iwanyu wowe waciye wifata gute kandi yakorewe hamwe? So sinoguhenda jusqu'à maintenant iyo ndirimbo nayo bwumve nawe urumva oya kandi nayo nzi ariko ku bafanzi bacu baguma batwandikira ko ariho umuntu ari we Wiz Design yaririmbye imirongo y'iwacu iyo twanditse twebwe mu indirimbo y'iwacu ya Golo mugabo gushika ubu sindagenda muri réseaux sociaux kurondera indirimbo ngo ndabe no oya bro wewe nka wewe uvuze ati Wiz Design yaratwivye indirimbo ni kihe kintu uvuga yakwivye mu ndirimbo? Bon, je sinovuga reka tugerageze dushira agapande kidogo ama abayumviriza bayumva ama baraza kutubwira isano babonye. Ya target wayumvise yari abatipe bakubita amakopie kore. Yes, hariho n'umujournaliste yavuze ati bon ubwa mbere ndayumva bon naciye numva ko nari ikintu yibye indani yo hari umujournaliste yitwa Jidi yanditse ejo kuri post yavuga ati iBreeze byaguhere gute kugira ngo ugurisha indirimbo ya No Stress Music. Icyo kintu wowe ucumva gute nk'umujournaliste wo kuri Radio Colomba avuze icyo kintu bisigura ko yayumvirije? Bon ikintu kwanza noshima abantu bariko baravyitangira bakerekana ubwo bubisha bwakozwe ko nububisha no kutwicira twebwe kandi no kwiyicira nawe nyene we yibaza ko yoba yagize neza ariko ariyicira rero abafans ndafise abafans biwe benshi bamaze kunyandikira bariko baratubwira ati ame tu décevoir ivyo yakoze sivyo vraiment turamuvuye ko kwanza so ariko ariyicira carrière gusa tuhamagarira abarundi iki kintu tukigwanya. Urashobora basi gukopya umuntu ari kure yawe la sava umuntu mukora muri studio imwe gusa byaratubabaje sana. Urumva ko ikosa ritari kuri Wiz Design ntabwo ikosa riri kuri iBreeze? Amakosa je nashira kuri bose nashira kuri bose kuko iBreeze yarazi ikintu twakoze nane nawe nyene yarabonye ikintu Wiz ariko arategura nk'umu brother to iBreeze turamukunda kandi numufre dukorana fresh gusa kuri ico kimwe twarabaye disappointed kweri yatugiriye amakosa parce que na kuntu ijya ide nazi ngene twe twayironse ijya ide nazi twagenze gute byagenze gute kwanza kugira ngo turonke nayo mahera yo kumuha urumva rero ni ibintu bibabaje n'ubone tuko turatwenga ni ibintu bibabaje sana. Urabona uvuze ko ikosa atari rya Wiz Design uba wagize nabi parce que mutrishije muri babiri niwo kwandika ku muntu umwe trish uba mwagiye mwese ni tuvuge ngo Wiz Design ibiki nibiki ni umusicien yarinjira muri studio ama studio menshi winjiye muri studio bakunda gukubita ama beat baba bakoze mashashi atarasohoka ya winjiye muri studio wumva byinshi atarasohoka. Swag Boy nkawe we niki wabwira Wiz Design canke iBreeze kwiyo ndirimbo yanyu? je icyo nababwira gusa ivyo bakoze ivyo no kuri baragize amakosa iyo bari kutwigira basi bakadusaba kwanza permission imbere ya byose cyangwa bakabidusaba tubafashe basi nyene dukore nka remix mugabo apana gukora ibintu utabwiye bene vyo bica biboneka fo. Neza na neza je cyagiye kuntangaza nuko numvise umenga birasa titre bira ya indi nyene
na refrain numva nyene isa na bya bindi nyene ni kihe kintu mugiye gukora nka No Stress Music kugira ngo mwihe namwe ijambo mwihe agaciro twe nka No Stress Music ari ibintu turiko turakurikirana d'abord tukeneye kwanza droit iwacu bayiduhe ibintu vya copyright birahanwa turiko turavyiga kugira ngo dushobore kugarura agateka kacu kuko nta muntu yotwiba turiko turaba n'amaso ndabona we yigira ko ari umustar kandi atari ivyo kandi abajournaliste bamwe barabesha sana abaririmbyi ukaja ngaho umujournaliste akabwira umuririmbyi wewe uri abantu we ni atari we ni tanke mu mutwe ari vide ifoke baza baricara hasi bakompoza biyumvira izindi mind baraba ikindi bokora gishasha parce que nibazokwama kuri nyaminga gusa bategerezwa kuzana ibintu bishasha kandi apana kuviba mu bandi bicare hasi bamedite barondera ibintu kweli bakore bashiremo ishaka Swagga Boy aririmba ijya kangahe muri No Stress ubuze Swagga Boy uririmba ijya kangahe muri No Stress biravana na beats iyo tugomba kuririmba ari igihe nshobora gutangura muri song cyangwa uyu agatangura cyangwa uyu nene biravana ninde ari mukuru ngaha ninde chef wa team ibintu by'ubushefu nibiba bon icyambere kwanza turi famille tuko turaba brother twakuriye muri quartier imwe tuzinanye kuva muri primaire so twakuzana hamwe turakina football mu nyuma tuzakwisanga dufise ingabirano isa cavuga twiyunge gusa watanguje idea ya team ni je ariko sinovuga ko ari je ndumushefu ari ahantu seruka ari abantu nabo nyene baseruka mu geje na hari twese turi ico kimwe hajya ngo ninde sponsoriza muri No Stress Music muna sponsoriza ni CD niwe sponsor yacu niniya gusa turafise n'abandi ba brother aba members bafasha mu bintu bigiye bitandukanye twe n'aba diaspora dufise vraiment twaba tubeshe turiko tugenda gahoro ku buryo bwacu bukeyi kugira ngo dushobore kwiteza imbere kugira ngo twereke abantu ko ikintu Wiz Design yakoze gisa n'ikiwanyu twende kazi basi twende kazi wagize refrain uri hanya You so sweet final mu buzima bwanje niyumbamo ndawundisha kamaidan nyemerera nkubera umugabo mwiza wanje nyegera ndagukuyakuye mukunzi wanje nyegera manzi ufumbatire so fine you lose my mind baby so fine you lose my mind golo Only bad girl kuri mic golo it's a time my baby girl rero wewe yaciye ayihindura urumva muri studio twashatse kuririmba you make me golo you make me golo ama wewe achavuga you make me golo pas de sens ubusuma bukabije sana bro nikiye kindi kintu mutegura gukora muri no minsi kugira ngo basi muhumurize abakunzi banyu mubabwire ko muri ku kazi bo ni ibintu bisanzwe je kintu novuga kwanza iki kintu kibaye nikizoduca intege na gato ahubwo ni challenge iduhaye courage twereka ko ibintu by'iwacu bikundwa ama nemerera abafans ko dufise project nyinshi zigiye gusohoka vuba uno mwaka nuzorangira tutabahaye song kuko Hybrid nanye narabizi ibikorwa dufitiye arabizi nanye arafise project zacu nyinshi kandi ziratesa zose zimeze fresh twazikoze ku gwego ni song ziri international zirengeye na golo ivyo golo yakoze sinzi ko mwoba muzi amateka yayo amateka yayo ndayazi tu kandi niyo mpamvu nabarondeye kugira ngo numve neza na neza mbega nimwe mwoba mwarayitanze canke nibo bayibivye niyo mpamvu rero nabarondeye kugira ngo numve ukuri kuri goro
oya nayo twigeze tubaha navyo twari tuzi na gato twe twigeze tuvugana ngo murabona reka tugire tuyisample bushasha tugire no navyo twari tuzi twabibonye uko nyene n'abafanzi ngaha sinokwereka ama message bariko baravyidogera vyatari abantu benshi bako batubwira ngo tumufungisha ariko tumuravye n'umupeta ariko arondera ubuzima ariko ivyo kumufungisha c'est pas bon gusa akantu tugiye gukora azokabura nawe nyene mu mbisi zona bamugariye indirimbo yiwe sinavuze uko onye jewe sinavuze uko onye tuko turabikurikirana pole pole droit izokora so conseil nomuha our brother who is designer ibyo bintu byo gutoratora pick up amarabish abireke parce que we have a good big project nyinshi sana now dufise management y'abantu bakeya mugabo abantu bakera baciye umugani bati ibike byiza birutwa na byinshi bibi so ingorane dufise twebwe no kubona aho tora dukorera amahiti yacu cyangwa indirimbo zacu niho na with design akorera ico nico kibazo dufise kandi dutegerezwa iyo dukoze song dutegerezwa gukura amasong yose y'iwacu muri Jaske nituzi ibintu biza kuza imbere yacu ibintu biza kuba inyuma yavyo kuko iyo tuvuze ati twinjire muri YouTube tubloke indirimbo yiwe abasani bose baca bavuga ngo abasani bo mu Burundi nyine dukunda rukundo yawe nimwamufungisha naho nyene bazuca bavuga ati yawe ingorane si byo gusa ariho abasani benshi urabona ngaha iyo ugiye gusaba umuntu collaboration agusaba ibintu byinshi ibintu by'uburofu ibintu byinshi tugire exemple cyangwa turabe exemple y'aba artiste bo muri Nigeria n'abasani bakorana kugira ngo music yabo ishike imbere ugiye kumusaba collaboration akubwira turirimbe kugira ngo dutere imbere ariko ngaha mu Burundi bagusaba ama 1 million ama 500,000 ibiki n'ibiki c'est pas bon nabaye abantu mwemwe bamwe aragiye gusaba collaboration bakababwira ati mutegeza kuduha amahera yangana ko sino bavuga babonye iyi video baca babibona duse nk'abasozera kino kiganiro duhereye ngaha nicyo kintu wari wifuza ko ndakubaza ntakubajije ucibaze hama uce wishura nagihari gerageza wowe yumvira umuzi nta kibazo urafite umukunzi wamutubwira imba atari ibanga ntuzenya aha turi muri komini ya Bwiza iri muri komini ya komine Mukaza Bwiza ifise amabarabara ngahe barabara 10 nibyo yego nibyo bro ndakoze nawe Burundi ufise intara zingahe intara Muyomba aho ibana kale basi akabazo koroshe Bujumbura ifise komine zingahe Bujumbura ifise komine zingahe kale na zonzi mbaza golo ibyerekeye golo ariko amakomini ibiki n'ibiki reka nutubazo turi interieur ya golo ushobora none ntuba mu Burundi uba mu Burundi ushobora amadesimene nkagenda ibyo ncenda bitahura uri umuntu nyene wo kugendagenda nyene nturi wo kucanga mu Burundi turabashimiye nyene babandanye kudusapotinga bro bon je kwanza imbere yuko nshimira Flip GTV icyambere kwanza notanga conseil kuri our brother I breeze on the beat ikintu nyamukuru yomenya bro No Stress Music iragukunda sana turagukunda sana turifuza ko dukora dutera imbere ibintu byo kuza arumvisha abaririmbyi indirimbo z'abandi c'est pas bon uno munsi turabirese peut-être ejo turashobora gukora ikindi kintu bigatuma
kariyere yiwe imera nabi cyangwa iwacu ikamera nabi, so twirinde kuza turatanga akazi k'umuntu kuko za droit d'auteur zirahari, barabavuga ngaha mu Burundi ntayihari, ariko kuyajya ma platform bashyirako zijya ndirimbo droit d'auteur irakora, nibibaze ko atavyo tuzi niba tubone nk'ababono twinjiye muri game tubizi. So brother, turagukunda sana Breezy One Way family, big up sana aho muherereye hose, hamapore kuri accident mwagize, Imana ikomeze kubaha umutima wo kwihangana. Hama Flip GTV namwe nyene turabashimiye kuba mwaduhaye kano kanya, hama mamagara abafans bagire subscribe kuri Flip GTV, bagire like, comment na share, batibagiye No Stress Music, and tubabwiye yuko ivyiza biri imbere, ivyo babonye kuri Golo ni bikeisa ni bito sana, imbere ni heza, twese hamwe turashoboye, urukundo muri twebwe n'amahoro birame sana. Reka ndabashimire nanje nk'umukozi wa Flip GTV ndababwira ati big up sana, mwakoze kumpa akanya kugira ngo urusaku rwanje nari nagendanye kugira ngo ndarushikiza abakunzi b'umuziki. Ni jewe MC Bizo kuri microphone, nari kumwe na No Stress Music. Ni jewe kuri microphone, behind camera nawe ni wawundi nyine mudashobora kubona, ariko twe tuba twamubonye, tuba twicaye ngaha, nta wundi ni Mr. Koresha, umwanya Koresha time. Ciao ciao.